Rywawydd ymchwilio y syniad bod dyn yn fwy a bol a Chyfri Banc. Bod na werthoedd eraill, bod na lefel eraill ni'n byw arno fan hytrach na'r materoliaeth sydd ohoni. Mae'r cerddi gyd yn newydd a'r thema. Wedyn mae'r ffocws, mae'r cyfanwaith yn teimlo'n well. Mae'n teimlo'n fwy gorffenedig, fwy fel sioe. Saith adeg, dios, fath o dynnau, a byw. Mae'n debyg y reswm am wneud rhywbeth fel hyn ydy rhyw awydd I fynd â barddoniaeth at y bobl. Ac ar ôl pasio'r lle menyn ddwywaith am fod rhyw benrwdan o Stoke-on-Trent wedi agor I spirals ar y tudalen rong a penderfynu mai cynnyrch hyphen beiddgar oedd y cyfieithu Cymraeg cywir am dairy produce. Ond falle rhyw awydd I fynd â rhywbeth yn wahanol. Dwi'n gobeithio bod ni'n diddannu, bod ni'n gwneud rhywbeth diddorol trwy chwarae gwmpas efo pethau fel lluniau, geiriau, cerddoriaeth. Gai fod yn Indian, mam? Bydd dawel a phaid a thwli, ath ben melyn fel Las Vegas yn deffro'r paith. Ymwelydd yr ymylon wyt ti, yn gwylio ar gyrion y cylch cyfrin. Wyddos ti ddim am ganrifoedd ei doethineb, nad ymderoedd ei galar. Gai fod yn Indian, mam? Gai chwarae wrth draed y gwragedd sy'n plethu ei breuddwydion pwyllog. Gai redeg rhas anghysgod. Gai fod yn Indian, mam? Pam na chai? Pam? Os ti eisiau sbio ar hanes barddoniaeth Gymraeg, rhywbeth llafar oedd o yn y cychwyn cyntaf. A mae gen ti o hyd y traddodiad, ti'n bod, Rysson y Beirdd a Babell Len ac adrodd hyd yn oed. Dwi'n meddwl mae pobl yn licio clywed cerdd o enau'r chap sydd wedi gwneud ti. Be dwi'n meddwl sy'n ddiddorol am sioe fel hon ydy bod gen ti tri o fois sydd ddim yn perfformwyr proffesiynol yn gwneud perfformiad. Rond gwlad o ddewis, o bob gwlad, ond y wlad hon. A hon o wlad a'i llonti o bogyn wartheg. Fedrai'm symud o tu yn bore faclu dros fi chesu cyfan yn hyreithi am I peirian y godro ac yn trafod I quotas. Maen nhw'n hongen o gwmpas ar gonel I strydoedd Cynarfon, yn trio denu'r teirw. Dwi'n meddwl bod ni'n trio poblogeiddio barddoniaeth, gweld barddoniaeth fel defnydd I sioe gyfan, mae hynny'n rhywun peth. A hefyd, da ni wedi coeddi llyfr I gyd fynd ar sioe ar daith. Ar ei gwyliau yn yr ha, mae dyn yn gofyn y fo hyd, be sy'n yna I wartheg ifanc yng Ngynarfon heddiw a Quickbury Saintsave yn cael gwerthu menyn nhw? Dwi'n meddwl bod pob cerdd yn ei hanfod yn ddifrifol, ond da ni'n defnyddio hiwmor fel cyfrwng I lawer iawn. Bysa, mi fysa'n beth da cael bocsys ar ffurlen gais yswirio car. Ticiwch fel bon briodol. Oes gynnwch chi drwydded gynganeddol? Oes, nag oes. Mi fysa yna amball I brifardd yn cael ein anodd byw yn ei premium, ac amball I hen drawiwr yn cael ein anodd cael gwell na third party tân a llen ladrad. Achos dydy'r bardd ddim yn gall. Ddim yn ffit I fod ar y ffordd. Mae o'n teithio ar gyflymder o 6 englyn yr awr mewn cyfyngder o 10 sillaf ar 20. Dwi'n defnyddio'r gynghanedd, ond dio ddim yn ganolog i'n stwff I chi. Dwi'n teimlo bod eisiau rhyddid a bod eisiau stretcho dipyn ar y mesura a chwarae gwmpas efo nhw. Ond dwi'n meddwl bod o'n hanfodol I grefft unrhyw fath. Sa'n braf iawn gweld to ifanc go iawn yn codi o'r colega ac o'r ysgolion, dyd I gwir. A mawr eisiau fi. Dwi'n teimlo bod hi'n bwysig bod barddoniaeth ddim yn mynd I mewn I ryw rigol arbennig, bod hi'n bwysig trio stretcho peth. A gobeithio bod yna bobl allan sy'n mynd I ddod ar yn hola ni a cicion tyn nhw. Dwi'n mwynhau'r syniad bod nhw'n defnyddio gwahanol elfennau o media I gyfleu barddoniaeth. Oedd nhw'n defnyddio ffilm, back projection, oedd nhw'n defnyddio cerddoriaeth oedd Lovgreen yma, a oedd Edwin hefo ar y sax, oedd nhw'n trio creu fwy o wyrgylch o gwmpas y barddoniaeth. Mae yna cydbwysedd da rhwng y beir. Rock and roll, sgyn Iwan Llwyd, a mae Myrddin ap wedyn yn sgwennu cerddi caeth, traddodiadol, ond eto'n cyffwrdd â bethau modern iawn. A Ifor ap wedyn mewn cae arall rhan sgwennu barddoniaeth yng Nghymru. A mae rhywun yn cael ei daflu o un pegwn i'r llall, ynddo. Dy hynny'n gallu gweithio efo rhai beir, achos maen nhw'n rhy debyg eithaf. Oedd y ffordd oedd nhw'n cael ei perfformio heno hefo'r fideo a hefo'r music yn Geraint Lovgreen yn wych, ac oedd chdi methu symud o dy sedd. Yr wythnos nesaf mi ddaw dim ond celf yn fyw o wyl ffilmiau rhyngwladol Aberystwyth. Ac I gloi,
Mewn yn ôl at y beirdd ar y lôn, a chofiwch mae yna bedair noson o'r daith yn parhau. A hefo nhw mae Geraint Lovgreen, a mae o'n dal ddim isio mynd o yma. Hwyl. Dwi'n isio mynd o yma, dwi'n isio mynd o yma. Mae yna griw o hyd yn y gornel glyd, ac mae yna ben ar gyfraith byd, mae'r nos heb ofn, mae'n awr o hyd. Dwi'n isio mynd o yma. Mae'r barman yn chwarae rhwng gwen a gwg, mae gwaddod rhai gwydre wedi troi yn ddrwg. Ac mae yna ogla mwg. Ond mae yna flas ar fyw am ei hyn sy'n fod, mae'n bosib gohirio troad yr hod. Difori byth yn dod, a dwi'n licio'r ar o yma. Dwi'n isio mynd o yma, dwi'n isio mynd o yma. Mae yna griw o hyd yn y gornel glyd, ac mae yna ben ar gyfraith byd, mae'r nos heb ofn, mae'n awr o hyd. Dwi'n isio mynd o yma.